Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Al-musannif rahimahullah wa nafa'allahu bi'ulumihi fi dharain amin. Yang ketiga, jiwa punya berbagai syahwat. Sedangkan berbagai syahwat ini banyak. Ada yang bersifat indrawi dan ada pula yang bersifat ukhrawi. Ada pula yang bersifat indrawi dan ada pula yang bersifat ma'nawi. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi ataupun kita menyambung kesimpulan yang dilakukan oleh pengarang kitab kita, iaitu Syekh Said Hawa, berkenaan dengan hakikat tazkiyah, ataupun bukan kesimpulan, muqaddimah, intro. Jadi dalam kita memahami tentang penyucian ini, sekarang ni kita masuk membaca apa yang ingin disebut oleh pengarang, iaitu 5 perkara yang menuntut tazkiyah. 5 perkara yang menuntut tazkiyah. Ataupun apa yang nak kita sucikan daripada jiwa kita ini. Kita dah sebut dah 2 perkara. Dia telah pun menyebutkan kepada kita 2 perkara, iaitu yang pertama, yang paling asas, iaitu menyucikan jiwa daripada syirik. Menyucikan jiwa daripada syirik. Kemudian yang kedua, yang telah pun kita baca, iaitu menyucikan jiwa daripada az-zulumat, kegelapan. Kegelapan kufur, kegelapan jahil, kegelapan bermacam-macam kegelapan lah yang dia sebut pada kita sebelum ini. Ini di antara yang dia sebut nifaq, kafir, kekufuran, nifaq, bid'ah, fasik. Itu semua kegelapan, maksiat, dosa dan maksiat. Itu semua kegelapan. Jadi perlunya tazkiyah supaya kita boleh bersihkan jiwa kita daripada kegelapan tadi. Yang ketiga ini kita akan masuk lagi, iaitu syahwah. Kata dia, jiwa mempunyai berbagai syahwat. Syahwat makna keinginan. Sedangkan berbagai syahwat ini banyak. Ada yang bersifat indrawi dan ada pula yang bersifat ma'nawi. Ada yang bersifat jasmani, ada yang bersifat rohani. Di antara syahwat indrawi adalah cinta makanan dan minuman. Sedangkan di antara syahwat ma'nawi ialah senang balas dendam, menyukai kemenangan, cintakan jabatan dan popularitas, dan suka kultus diri, suka mengangkat diri sendiri. Sebahagian syahwat jiwa dibolehkan apabila dalam pemenuhannya manusia menempuh jalan yang disyariatkan, seperti pernikahan untuk memenuhi syahwat seksual, dan sebahagian lagi diharamkan secara mutlak. Yang sebahagian syahwat diharamkan secara sepenuhnya, atau apabila manusia menempuh jalan yang tidak dibenarkan, mencapai syahwat melalui jalan yang dilarang oleh syariat. Karena itu, pembersihan jiwa dari berbagai syahwat yang diharamkan atau pembersihannya dari perilaku yang diharamkan dalam memenuhi syahwat tersebut adalah termasuk tazkiyah. Jadi tazkiyah yang ketiga, iaitu perlunya tazkiyah supaya kita dapat membersihkan jiwa kita daripada syahwat yang dilarang. Keinginan yang melampau, yang melanggar batas syariat. Yang keempat, jiwa dan hati mengalami sakit sebagaimana jasad. Lalu jiwa menderita berbagai penyakit seperti ujub,
Yang ujub ni kagum dengan diri sendiri, sombong, terpedaya, urur, dengki, dan juga curang, khianat. Karena itu pembersihan jiwa dari penyakit-penyakit ini dan yang semisalnya adalah termasuk tazkiyah. Jadi termasuk tazkiyah adalah supaya kita dapat menyucikan jiwa kita daripada al-amrad al-batiniyah, penyakit-penyakit dalaman, penyakit-penyakit yang merosakkan jiwa dan juga hati kita. Yang kelima, jiwa bisa terpengaruh oleh lingkungan, oleh bi'ah, oleh keadaan sekeliling kita. Indoktrinasi dan talqin. Mana apa yang kita warisi daripada mak ayah kita. Mana perkara-perkara yang mungkin menyimpang daripada syariat, yang bukan kita nak buat sangat, tapi kita terikut-ikut dengan trend dalam masyarakat ataupun oleh mak ayah kita yang mengabaikan agama. Sebagai contoh, lintasan fikiran, dan itu juga lintasan fikiran, dan was-was, dan juga bisikan daripada syaitan. Sebagai dampak dari hal tersebut, kadang-kadang jiwa mengikuti syaitan dan kadang-kadang mengikuti aliran-aliran yang sesat. Jadi sesuai dengan jiwa yang menyimpang ini adalah dia akan mengikut orang yang menyimpang. Tapi jiwa yang teguh dalam iman, jiwa yang suci, maka dia sesuai dengan mengikuti Allah dan Rasul. Karena itu tidak mengikuti syaitan dan para pemimpin sesat adalah termasuk tazkiyah. Jadi antara tujuan tazkiyah adalah supaya kita ini dapat mengelak, dapat selamat daripada terpengaruh dengan syaitan dan juga pemimpin-pemimpin yang mengajak manusia kepada jalan kesesatan. Dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Firman Allah, wala tattabi'u khutuwati syaitan. Janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Surah Al-Baqarah ayat 168. Firman Allah lagi, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tunjukilah kami, wahai Tuhan, jalan yang lurus, jalan orang-orang yang Engkau beri nikmat, bukan jalan orang-orang yang dimurkai, dan bukan pula jalan orang-orang yang sesat. Jadi kami tidak nak mengikuti selain jalan-Mu, ya Allah. Sebab itu berilah taufik kepada kami, berilah hidayah dan taufik kepada kami kepada jalan yang lurus, bukan jalan orang-orang yang Engkau murkai. Kami tak nak mengikuti jalan orang-orang yang Engkau murkai, dan juga kami tidak nak mengikuti jalan orang-orang yang sesat. Amin ya rabbal alamin. Sesungguhnya orang yang mengetahui 5 perkara di atas pasti mengetahui urgensi penyucian jiwa. Jadi orang yang menyadari bahawa dia ini perlu jauh daripada syirik, dia perlu selamat daripada kegelapan-kegelapan, dan dia perlu selamat daripada syahwat yang melampaui batas, dan dia perlu selamat daripada penyakit-penyakit hati, penyakit-penyakit batin, dan dia perlu selamat daripada terjebak di jalan syaitan, terpengaruh dengan orang yang sesat. Maka dia akan memahami betapa pentingnya, betapa perlunya. Dalam bahasa Arab dipanggil daruratu tathhir nafs. Betapa perlunya untuk dia menempuh jalan bagi menyucikan jiwanya. Dia sampai mengetahui bahawa persuciannya termasuk dalam kategori tazkiyah. Jadi di antara proses tazkiyah itu
step yang pertamanya nanti dia akan sebut ada 3 step semua. At-tathhir, kemudian at-tahaqquq, dan yang ketiganya at-takhalluq. Jadi di antara yang termasuk dalam proses tazkiyah adalah penyucian. Oleh sebab itu, fasal pertama dalam bab ini adalah menyangkut tema ini, iaitu tathhir. Dalam bab 3 ni ada 3 fasal. Ini fasal yang mula-mula sekali. Kita ni sekarang ni berada dalam bab tentang mahiyatut tazkiyah. Apa dia ni maksudkan dengan penyucian jiwa itu? Tazkiyah. Qad aflaha man zakkaha. Sungguhnya berjayalah orang yang menyucikan jiwanya. Jadi dalam dia menguraikan kepada kita al-alamah Syekh Said Hawa rahimahullah, dan dia kebanyakan kontennya tu dia bawa daripada Imam Ghazali, bukan kebanyakan, hampir keseluruhan. Cumanya dia sebelum dia masuk mengemukakan kepada kita apa yang ingin disampaikan oleh Imam Ghazali, dia buat dulu intro, buat dulu muqaddimah untuk ni seolah macam melakarkan frame dia panggil lah, dalam minda kita. Hala tuju kita, kerangka dia panggil ilmu kita dan sebagainya. Maka mudahlah nanti kita nak isikan saja apa yang bakal dikemukakan kepada kita oleh Imam Ghazali rahimahullah. Dalam bab ini kami sebutkan 11. Oleh sebab itu fasal pertama dalam bab ini adalah menyangkut tema ini, iaitu tathhir dan penyucian, pembersihan. Yakni tema pensucian jiwa, tathhirun nafs. Dalam bab ini kami sebutkan 11 penyakit yang harus dibersihkan. Jadi ada 11 penyakit jiwa yang perlu kita bersihkan, iaitu kufur, nifaq, fusuq, al-bid'ah. Diikuti dengan syirik dan juga riak. Diikuti dengan hubbul jah, wariasah, cintakan pangkat, dan juga ingin menjadi pemimpin, hasad, ujub, kibr, kesombongan, asyuh, bakhil, al-ghurur, terpedaya dengan diri sendiri, al-ghadabul zalim, marah sehingga melampau-lampau mencapai tahap kezaliman, hubbuk dunia, mencintai dunia, itba'ul hawa, dan juga mengikuti hawa nafsu. 11 semua yang kita kena sucikan. Kemudian kata dia lagi, di antara hal yang termasuk dalam pensucian adalah penyucian jiwa dari hal-hal yang menentang fitrah. Sedangkan asas fitrah adalah ubudiyah kepada Allah. Jadi bila hati kita penyakit, jiwa kita sakit, maka kita akan lari daripada fitrah. Fitrah, apa fitrah manusia? Iaitu ubudiyah kepada Allah. Jadi sebab itu manusia yang lahir atas muka dunia tak ingat langsung nak menyembah Allah, dan tidak dia ingat langsung kepada Allah. Sebab apa? Sebab dia sudah lari daripada fitrah. Jadi apa dalil bahawasanya manusia ini dia fitrahnya itu adalah menyembah Allah, beriman kepada Allah, mengingati Allah? Apa dalilnya? Iaitu firman Allah, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Dan ingatlah ketika Tuhanmu mengeluarkan keturunan anak-anak Adam dari sulbi mereka, dan dia mengambil kesaksian terhadap mereka. Sebelum mereka lahir atas muka dunia ini, Allah sudah mengambil pengakuan dari mereka. Di mana dia bertanya kepada mereka, alastu bi rabbikum, bukankah aku Tuhan kamu? Qalu, mereka menjawab, mana zuriat Adam AS yang dicabut, yang dikeluarkan daripada sulbi-sulbi ayah-ayah mereka, yang lalu dia ambil pengakuan, bukankah aku ini Tuhan kamu? Mereka menjawab, bala, ya betul ya Allah, engkaulah Tuhan kami, kami menjadi saksi. Itu ketika manusia dalam fitrah. Tapi bila dia keluar daripada perut ibu,
Sebagaimana Nabi SAW menyebutkan dalam satu hadis, kullu mauludin yuladu 'ala fitrah. Setiap anak yang dilahirkan di atas fitrah. Yang lahir Islam. Sebab itu anak-anak yang mati kecil, yang mengikut pandangan jumhur Ahlussunnah wal Jamaah, maka mereka itu adalah anak-anak yang akan berada dalam syurga di akhirat nanti. Ya, kerana mereka masih dalam fitrah. Belum terganggu fitrah mereka itu. Namun kata Nabi SAW, walaupun lahir di atas fitrah, fa'abawahu yuhawidani, dua ibu bapaknya lah yang menjadikan dia Yahudi. Atau Nasrani, ataupun yang menjadikan dia, yang mengubah jadi berfitrah kepada Majusi, kepada Nasrani dan sebagainya. Itulah fitrah budiah kepada Allah yang wujud utamanya adalah menerima hidayah Allah yang menjadi misi para Rasul. Atas dasar ini maka makna fitrah adalah realisasi yang ditahakkuk jiwa terhadap ubudiyah kepada Allah yang merupakan hasil dari ma'rifatullah azza wa jalla, yang juga melahirkan rasa takut kepada siksa Allah, rasa harap kepadanya, takwa kepadanya. Jadi manusia yang dia kekal dalam fitrah menyembah Allah ini, mengabdikan diri pada Allah ini, maka dalam jiwanya itu akan ada perasaan takut pada Allah, perasaan sentiasa berharap pada Allah, takwa kepadanya, syukur kepadanya, ibadah kepadanya, ikhlas kepada semata-mata kepadanya, jujur kepadanya, sabar atas semua cubaan dan kewajipannya, cinta kepadanya dan zuhud pada apa yang dapat memalingkan, mana zuhud, mana bersedikit, ya, terhadap apa yang boleh memalingkan dia daripada Allah. Maka di sinilah terdapat apa yang disebut dengan makam-makam keimanan dan keyakinan yang harus direalisasikan oleh jiwa. Dan hal ini pula yang menjadi rukun kedua di antara rukun-rukun tazkiyah an-nafs, iaitu tahakkuk. Jadi setelah tadi, yang pertama tadi kita tathhir, menyucikan jiwa daripada penyakit-penyakit. Maka setelah itu kita cuba untuk menyemai dalam jiwa fitrah ubudiyah kepada Allah. Dan juga cabang-cabang ubudiyah, iaitu takut kepada Allah, mengharap kepada Allah, ikhlas kepada Allah, dan zuhud, takwa dan sebagainya. Ya. Oleh sebab itu masalah tahakkuk ini, mana menyemai dipanggil sifat-sifat yang menjadi ciri ubudiyah tadi ini, kami bahas dalam fasa kedua dari bab ini. Dan dalam fasa tersebut kami sebut 12 maqam. Ya, 12 dipanggil pencapaian. Ataupun 12 perkara yang perlu kita semaikan dalam jiwa kita. Setelah jiwa kita bersihkan. Setelah kajian, setelah dia menerangkan kepada kita tentang tahakkuk, ya, yang pertama tathhir, diikuti tahakkuk, maka setelah itu kami akan jelaskan tentang takhalluq. Ya, takhalluq makna berakhlak, yang kami bagi dalam dua perbahasan. Satu perbahasan tentang takhalluq, yakni berakhlak dengan nama-nama Allah. Dan satu perbahasan lagi tentang meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, takhalluq bi akhlaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami menganggap perbahasan tentang dua hal tersebut sebagai keperluan untuk memahami kesucian jiwa dan sekaligus menjadi rukun ketiga dalam tazkiyah. Berikut ini penjelasan singkat tentang masalah tersebut. Ya, jadi tiga lah. Ya, hakikat tazkiyah ini kita hanya akan capai kalau kita berjaya melakukan tiga perkara. Yang pertama, penyucian. Kita menyucikan jiwa kita daripada penyakit-penyakit jiwa, penyakit-penyakit hati. Yang kedua, kita menyemai jiwa kita ini dengan makam-makam ubudiyah kepada Allah. Ya, makam-makam ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang disebut oleh pengarang iaitu sebagai dipanggil sesatunya perkara yang perlu kita lakukan untuk kita memastikan kita berada dalam fitrah. Dan fitrah iaitu mengenal Allah dan juga
mensucikan diri kepada Allah. Dan yang ketiganya adalah takhalluq. Dan kita berakhlak. Ini dalam proses untuk mencapai ketinggian, kesempurnaan jiwa, iaitu membawa jiwa untuk berakhlak dengan nama-nama Allah. Ya, kerana kesempurnaan itu berada di situ. Dan juga berakhlak dengan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini semua istilah-istilah dalam sufi lah, takhalluq bi asma'illah. Yang berakhlak dengan nama-nama Allah. Nanti kita akan baca. Kalau tak silap bacanya disebut berakhlak dengan nama-nama Allah. Ini diambil daripada kitab Imam Ghazali juga, tapi bukan Ihya Ulumuddin. Tapi kitab di mana Imam Al-Ghazali menghuraikan nama-nama Allah. Ya. Ada satu kitab Imam Al-Ghazali di mana dia menghuraikan nama-nama nama Allah. Jadi untuk hari ini sekadar itu. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah. Jazakallah khair Ustaz.